Платон Бебиа апоет, апублицист, аиҭагаҩ, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәын. Иара дравторуп ажәеинраалақәа, абалладақәа, апоемақәа, ажәабжьқәа 100-кы. Иаԥҵамҭақәа еиҭагоуп аурысшәа, аерман, аукраин бызшәақәа рахь. Платон Бебиа ииубилеитә шықәса инамаданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит «Еиҳа еиӷьны иажәеинраалақәа иаԥхьаз» ҳәа аицлабра. Уи рхы аладырхәит Кәтол, Дәрыԥшь, Дранда ашколқәа рҵаҩцәа. Абра иҟоуп хԥа акатегориақәа. Акы зегь раԥхьа иргыланы актәи ахадаратәы, ари астудентцәа ажәеинраала раԥхьара аицлабра хҭыԥк ыҟоуп. Иара убас аиҳабыратә абиԥара ҳмырԥхьар ҟалома? Аиҳабыратә абиԥара Платон Бебиа иажәеинраалақәа ҳаҭыр рықәызҵо иаԥхьарц згәы иҭоу аиҳабыратә абиԥара ара арҵаҩцәа ааит, ара ашәҟәыҩҩцәа ааит, ара апоезиа абзиабацәа ааит, убраҟагьы иҟоуп хҭыԥк. Нас абас еиԥш иҟоу ак анымҩаԥаҳго, аҵаҩцәа алаҳмырхәыр ҟалома? Ҳара ҳаԥсҭазаара зегьы зызку аиҳа аиҵбыратәи абиԥара иҳаҵагылоу иҵегь агәыбылра дыркроуп. Убри аҟынтәи ҳара иалаҳархәит ашколқәа хԥа: Кәтол, Дәрыԥшь, Дранда ашколқәа алаҳархәит. Аицлабра рхы аладырхәит абиԥарақәа хԥа: ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, абжьаратәи аиҳабыратәи абиԥарақәа. Аиндаҭлара зхы алазырхәыз иазгәарҭеит Платон Бебиа ирҿиара шырзааигәаз, убри азы дара гәахәара дула аусмҩаԥгатә рыҽшаладырхәыз. Сара сгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа ихымԥадатәиуп ҳара хаҭала астудентцәа ҳзы. Астудентцәа ҳзы мацара акәым, нас Аԥсны иқәынхо зегьы рзы, избан акәзар, даараӡа уи аҵак ду аманы иҳаԥхьаӡоит ҳара ҳаԥсҭазаараҿы. Исзыԥхьозгьы ажәеинраала «Аҩыза амшын» ахьӡуп. Избан изалысхи ҳәа азҵаара шәысцәырҵуазар, уи ажәеинраала зҭак абас иҟалоит. Сара уи ажәеинраала алысхит, избан акәзар, уи раԥхьаӡа инаргыланы Алықьса Гогәуа ихьӡ нҩылоуп изкны. Алықьса Гогәуа, ишыжәдыруа еиԥш, Гәыԥтәи, Гәыԥ ақыҭа иааӡаз иоуп. Саргьы хаҭала сгәыԥтәиуп азы исыӡбеит убри ажәеинраала алхны исҳәарц. Платон Бебиа ирҿиара, нас, ашкол санҭаз аамҭақәа инадыркны, даараӡа исзааигәаз акоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар, иара иҩымҭақәа аԥсҭазаара ахаҭа аадырԥшуеит, аԥсҭазаара иқәнаргыло азҵаарақәа рныԥшуеит, аԥсҭазааратә имҩаԥысуа, хымԥада, иара ашәҟәыҩҩы ицәаныррақәагьы, игәҭахәыцрақәагьы, аха иара убас иара дызланхо иуаажәларра рыԥсҭазаара рныԥшуеит, сҳәар сылшоит, апоезиаҿгьы, апрозаҿгьы ибзиаҵәҟьаны иааԥшуеит. Сара даараӡа еилыскаауаз иҩымҭа «Аладари аҩадареи» захьӡу, уи жәеинраалоуп, иахьа саԥхьеит аусмҩаԥгатәаҿы, избанзар, иара Платон Бебиа ишазгәеиҭаз еиԥш, ауаҩы иԥсҭазаара аладареи аҩадареи рыла ишьақәгылоуп, зны дшьацәхныслан дкаҳар ауеит, аха иара даҵамхакәа дгылароуп ҳәа абас азгәеиҭоит автор, хымԥада, абарҭ ажәақәа даараӡа сара сзы акыр рыҵаркуеит сҳәар сылшоит. Ажәеинраалақәа рыԥхьашьа ахәшьара арҭон ажиури алахәылацәа. Владимир Занҭариа ҭабуп ҳәа леиҳәеит ари ахәылԥаз мҩаԥызгаз Екатерина Бибиаԥҳа. Иагьа гәаҟра рхыргазаргьы, ҳажәлар еиқәдырхеит ҳбызшәа, ҳлитература ҳәа азгәеиҭеит иара. Платон Бебиа иажәеинраалақәа зегьы рҿы иара ибжьы, иара истиль, иара иманера, иара иҳәашьа манерагьы ыҟоуп, асахьагьы ыҟоуп. Асахьа. Убри ауп абни «Аладареи аҩадареи» ҳәа аӡӷаб хазына ҟазыԥхьаз. Уи даара дыршароуп, ҭыжаароуп иҳәоит, аха аамҭа уаԥхьа иаагылоит, зҿу аамҭа. Уи ус баша ажәа рыхәмарразы акәӡам изҳәо. Там символическая нагрузка мощнейшая, смысловая. Аамҭа хаҿсахьа ҳаирбоит. Аицлабраҿы иарбан аԥхьахә ҭыԥқәа хԥа, аиааира згаз иранашьан агәаларшәаратә ҳамҭақәа. Милана Агырԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.